Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián añár muhtaram sual accíl de, mozhab ká sairgwá óilo. Ar nomazot dui sair dhoilla dahá zar de, kessú hát tule, kessú hát no tule, yián ká zainto sar en for. أقول وبالله التوفيق, añár muhtaramor sualor juwab óilde ji, al-awwal, mozhab hoódde duniyair mazé mozhab, sóhi mozhab óilde eggúa. Sairgwá iín one aññí banaiyí de. Allah ze mozhab duniyait fathaiye óilde eggúa mozhab. One alhamdulillah fanna foijjó fán lager. Talimul Islam hoiyóre uggúa eçé añárar decór mazé Talimul Islam foráiya moktob mazé. Eçé aññí ekkán eilla hotá failam. سوال تم کون ہو؟ Sual goródde tui hon, juwab musolman. سوال مسلمانوں کا مذہب کا نام کیا ہے؟ Ekkán hoi hotá asé. Sual goródde musolmanor mozhabor nam ki nam? Talimul Islam ottu hoidde onoriya. Héçe asé de juwab musolmanor mozhabor nam ki nam? Fusár loi ebar hoódde juwab Islam. Musolmanor mozhabor nam ki nam bóle? Islam. Añárar mozhabor nam Islam. Kuranor mazé Allah taala nize boyan goijjé, musolmanor mozhabor nam Islam. إن الدين عند الله الإسلام. Allah hoódde din Islam ziyán asé, yián hoódde sobse beggúnottu uttom din Islam, yián añára cuni loi, basi loi, yián añára beci fosón gorí. Tóile din Islam, yián óilde añára, وما أنا من المسلمين. Añára óilde musolman, añárar dormo óilde Islam. Rosulore Allah taala Islam loi fathaiye, dormo accíl Islam. Tóile ziín niki baki sair mozhab, Hanafi, Cafi, Maliki banaiye, iín imam ól, iín edde hoi no fare mozhab iín banaiye de yián. Iín banaiye de yián Imam Abu Hanifa hoi no fare, Cafi, Maliki. Ze mozhab duniyaittún imam ókkol zonor tokriban 400 bosór fore mozhab iín aiccé. Imam Abu Hanifa óilde 80 hijrir manúic, Imam Cafi óilde 150 hijrir manúic. Illa ekebare digar 250 hijrir mazé imam ól duniyaittú furai giyé. Mozhab banaiye de 400 hijrir fore. Aññí ruza hísabe onor lamba hotá ar barit hoito saidde. Hétolla hoilde bái mozhab iín manon foroz no, wajib no, kessú no. Há, albatta yián mane en no de ze iín imam ól duniyaittú giyé, hon hóraf manúic, iín bála manúic, ítara elomor uore gobesona goijjé, Kuran hádisor uore gobesona goijjé, iínor uore amol goijjé. Ítara za buzé ta Kuran hádisor mosala ókkol estembat gorí añáráre zanai diyé bos. Tóile ze Kuran hádisot ítara mosala hoiyé yián zodi Kuran hádis buzí monne de tákile amanna sallamna, yián añára iman anní, yián uore biccác gorí, yián uore amol gorí. Kuran hádis loi mukhalaf óiye de ítara nize mana goijjé. Imam Abu Hanifa nize mana goijjé rahimahullah. Ítara bái mana goijjé de, إذا قلت قولا يخالف بكتاب الله. Zodi añár hono hotá zodi Kuranor zodi mukhalafot de tákile, فاتركوا قولي, hóde añár hotáre bad diba, Kuranor uore amol goriba. Illa añár hotá loi zodi hádisor hotá loi mukhalaf óiye, Rosulor hotá loi, añár hotá bad diba, Rosulor hádisor uore amol goriba. Añár hotá loi sahabar hotá loi bec kom foijjé, añár hotáre bad diba, sahabar hotár uore amol goriba. Fottíkkan ítara mana gori giyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ókkole za hoiyé, tar uore ítara amol goitte hoiyé de. أصح الحديث فهو مذهبي. Sóhi hádis lot faiyé hóde añár mozhab. Imam Abu Hanifa nize hoi giyé, hétolla bóli hoiyum de. Tóile mozhab hoddé iín, intu maincé banaiye de cis, kintu Islam ziyán asé yián mozhab Allah taala banaiye, Allah taala fathaiye de jinis. Tóile añárattú Allah ziyán banaiye, Allah ziyánore fosón goijjé, yiánore añárattú amol gora foredde. Tóile one hoó de nomaz kiyá dui sair dhoilla, dui sair dhoilla kiyá, nomaz óilde nomaz ek dhoilla. Rosule zebabe hoiyé nomaz ebabe foro. صلوا كما رأيتموني أصلي. Añáre zebabe nomaz foijjí de, tuáñra ebabe nomaz foro. Tóile Rosule zebabe foijjé, hát tule, one zindigi bór hát no tulo, ela Arkanot accíla, ei Arkanot iín hádis lot no fa hétolla. Ítara hádis zeddúr fora fore, zeddúr nobir hádis ól beggín lot no fa. Tar karone tará nomazor hát tula fore de hoi no fare. Aw bái, ítara nizor taassubi zoriya manúic ólor mosala boyan no gorí. Nomazor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam esposto hádis Buhári Muslimor mazé óite, zeto dun hádisor kitab asé, hát tulliyóre foila adan goijjé, amin dhoóñr gorí hoiyé. Ín Rosulor hádisor mazé asé. Tóile Rosule goijjé de amol yián aññí tui gorí de dile abar imam ókkolor ki baza? Zedún duniyait imam ól giyé beggúnore foila adan goijjé, hono giyóre foila adan no goré de nái. Kiyólla ítara hoó de ki sóhi hádis añár mozhab, tóile sóhi hádis ítara lot faiyé, lot faiyé de dile yián uore ítara amol goijjé. Há, lot no fa amol no goré, osubida nái. Hétolla nomazor mazé hát tula, sinar uore hát bañdá, amin dhoóñr gorí hoó. Ín Rosul sallallahu alaihi wasallam fura zibon goijjé de hodún amol. Ín mozhab loi hono taalluk nái. Ín Rosulor mozhab, Rosule ze, Rosul óilde imamul ambiya, nobi ólor foijjonto imam. Añárar imam óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam. Añára ar honikore imam hísabe no mani. Ar únore mani, duniyaittú zedún naki boro boro aimma wal mujtahidin ól giyé, ítarare añára elomdar hísabe mani, ítarare añára beci sójida gorí. Sójida ibá abar kual félai sójida no, ibá sójida, ibá Banglar mazé hoó de cóbdo ibá uggúa mani ítarare izzot gorí, taazim gorí. Añára ítarare beci somman gorí, izzot gorí, taazim gorí. Kuran hádisor modde zedún hotá hoiyé, inor uore amol gorí. Kuran hádisor mukhalaf zodi hono insan hísabe ítarattu hono bul óiye de dekíle, yiánore añára de bul hísabe mani gorí, yiánor uore amol no gorí dur. Acá gorí buijjón, Allahu a'lam.